Kiambote kieno akitata kimama ndumba yematoko mono wa mwaneno mono wa mpangeno mono wa lekeno ngizi didi akampasi vuto amoke na kaka mwamundingeto ya kikongo mwamundinga kikongo kikilunto mazole lango mokenena kadi eya ndinga ya mfuno ndinga ya luzitu ndinga ya lulendo mono kikilululendo kwa mikikilunto mamonanga wongita vuva ndinga ntietu idinavo kwizilanga mpasi vuto amoke na yeno mpangizame yeno angudizame yeno masemame yeno akundibame mwamundingeto kikongo bana baonso bazevuva ndinga kikongo kelu morning intoniko indinga yantietu indinga kikilu yankakazeto tufetikala kikilu lulendo lwalo nalwavuva kikongo idinavo tetito antika emoko kietu kulubokelanga Luiza mamu kanali yetu ya YouTube ndinga zetu Luiza la sonama pasivu twasadila ekintu adi Luiza luantulo moko pasivu tuanata esalukieto kuntuala tuanata esalukieto kuna mwandayanda konso konko kia onzo kivuanda ngavo nkongo unavo pasivu twabalua kilanga mamunzila ya kanali yetu ya YouTube dinavo Luiza la sonama twa sadila ekintuadi ingeta ntondele kwa ingi kwa ena onsono lukundanda mamu video kyaki ensamo etongizili wawontu adiambo unavo ketusompe sanga elle kwa yetu ya vuata kwa bakundi ke dikala kikunu diambo te kwa de wuno lombo nzayayi ya kumavo ntu kunti omalu mozulu ketutoma kalanga diaka yenzola kikilu ya nzola ko tukalanga kikilu yenzola ya nzola ya disu kuntialukaya ovo nzola meso nzola ntima ke kalanga diakako umuntu ndo ana mono ngina bokele lavo nkundi ame umuntu ndo ana ngita vove savo ndo ayumpangi ame kikilu ndo ayo kikilu kenkundi diakako ndo ayo sempangi kantio yandi kunantiana ntima tamuzanka kekugyangalela ngako kekugyangalela ngako keto kekalanga diao munangeye keto kekalanga diao munangeye ntamuzanka ko uno vuatilanga kwa yandi kemonanga kakavunga kangeye ko wadi vuatilo wa unanga yandi wadi uvuatilanga wa una kiongolo enito muntu kaifuana nenoko enlele mono ndendame mvuata vumintomese ovo antu batadi dikikilu otomene kwa nikikilu kanti enlele miamina mvoete vomiele vuatwa kuna nitwa muntu ankaka mwene pe mintomese kwa niko kanti wantu ankaka vubana tubokelelanga vubakundi bana tubokelelanga vo ondio sekenkundi dia kusempange ami tutomakalanga kikilu keba ketusompe sanga elle kwa yetu ya vuata ko kiakalavo ntsampa to kiakalavo kinkutu kiakalavo mbati ketulenti sa sompa sananga inkutuko kadi mono ngita utoma zaya kina yakalavo ya kino mwana fioto papa ame wanguta osedi ame kikilu wanguta kazolele nge diambo diadinako oluna munanzofo lunavo yena onto lunama munanzo kanti kazolele nge kovo ongeye kinkutu kia kuwasompesa kikuampangia kumpangia ungeyo wavuata mpe kinkutu kiampangia kukazolele ngoko mono ntango ya ina kia bakisingi konkia diambo opapa kazolelanga omambo mamana kwa unu lumbo kina vose imuntu ngina kala mabanja ngina kala entona ngita toma bakisavo enza wei diatilanga ngita toma kuza vova papo lungi di kwandi kazaya okwani kadi mambo nanga kolo kwani mayantika kovo sompe sangelle kwa ovo kinkutu kiame onkundi ame vo untompeka kwame pasivo ya vuata vomvuete bosiku vutuluila mono kina vontima wambo tengina wa kina vukize diambu diambiko muna muntu ndo ayona nkivanga mbakide kinkutu yinsompekele kanti oyandi utabake kinkutu kia kina ontimani kize woko tamuzanka kalombele kinkutu kia kina mpasi voka vuati kwa niko kanti tamuzanka kanata kwa niko nganga pasi kambebe saka komono
kanti munanwa ovovanga vondo ayo mpanja mendo akikilo nkundya mendo akikilo toeza gwawa na kikilo kwako panja menkundya mikanti panja mini nkundya ni munanwa kunanti mamanka kaketa gindula munanti mamanka kaketa kukubikila idina vo tutoma kalanga kikilo yo meso matoma zibuka matoma temoka vo kima kiakina kunakia uko kuvavi kovo wenda sompa ovo wenda basompeka wenda kyo sompeka kwa kundyako kasompeka vo kinkutu kiakina avo etekikilo muni ya toma gyangalela kionsompeka kwa miavuata nkadi nkinzi ngina miao vo kunakia uko ovo kuende kunkinzi ko ovo vuate inkuti ya kuya ina unaya umunanzo vuata kwani kanti ketuva vingi kovu kwenda kaka vo sompa ye sompeka kawaunako kedi kalanga kikilu diambu teko diojo kadi ndonga ya wantu kikilu yavangilwa ombi kwani ye bavetelo ogela munakumakia kinkutu kiandi muntu kwani unlombele vonkundia nunlombele vo unchompeka kwame ekinkutu kyako yavuata kyongolo onete munanzo sanganga mpasivo bamvangila emambo manamambi kina kevuata kyo kabaka makwagiela ndonga ya vetelo omaladi mampese munakumakia kinkutu idina vutu tutomakebanga enja yayi kaya sala diaka kovo ntumuzulu malu munti owawu enza ntumunti malu muzulu idiatilanga idina vutu tutomakeba kani kutuvo kwa kuntiza mputu venayo bantu kuntiza mputu kikilu venayo bantu pebe kwenda nga kikilu osompa ovo bansompeka ekinkutu bansompeke ntampatu bansompeke kime kibavutulena kwa kuntidia kaza mputwe kunavo owantu tuna mpwasikila ya sumba kanifuadia vita diaku unadiao mpwasikile ya ina unayao ya sumba efuadia vito tudidio vavana kadi votu vovelevo kunanti zeto kwa kuna mpasi zinako tamuzanka kwa muntu munamvumpe kalendele sumba kinkutu kya mpako kalendele sumba ntampato ampako vavana nanga tutulenda vovavo kwa vo muntu welevo bansompeka ekiuma tamuzanka kamu mundu ungini kwani kena kanti kedi kalanga kwani mpeka kadiamboteko kedi kalanga kwani kakadiamboteko ekima kia mvuatanga kadi ekinkutu mvuatanga ekyufuta kiami imono kwa nimvimbano ekyufuta kiami kikilu imono muntu wamba kide kinkutu ntompe kele kwa muntu neteki kunanzo anganga tomene vokina kwa menzambi ko mbakidi kwa mekikilu munakuma kianki kyufuta kiami ekyufuta kiami imono muntu etambi kyamalu mambe tambi kyamalu ovo ntsampatu kade ntsampatu mono ntoma yovuatanga omalu mpe kyukusa mevaikisanga vena kuti wantu kikilu betoma dukutanga kyufuta munatambi ya malu muntu wakanete ntsampatu wakufo kanata yokuna kwa nganga ingea oncho kwa niwele voku na enzambi ko kikilu bosi tugwa kwetu omuntu kwa kuna obaswilo omuntu kwa kuna mpeseke tagiela muna kumakenki kya sompe kanga kaka elekwa muno kizolanga oko kani ntsukiza mezazi kizolanga ko vontsukiza me izintula ngomono muntu keza dia kakasompeka kakatula bosi mfutula dia kunantwame kizolanga oko vo muntu wizidevo invene kyo kabaka kaka kavutu dia kako kizolanga oko kadi ketuzeko
Ketuze kwa njaya hivyo ya kuma kwa njaya ya wantu antemo. Ya wantu vo beneyo meso maya. O yetu tunavo meso mama ole kwa nikaka mananjambi katuva angila. Yetu itu monanga kake mpasi. Yetu itu vangwa kake mambo mambi. Idi navo. Kinavo. Vo tomene kudizaya vo mono meso mama ole kwa nikaka nginamao. Kizedi akadiambu diantatu ko diangiako. Udikeba. Tutoma kudikeba kwetu. Kani kutuvo. Inkute ya ituvaikisango kumbazivo. Omene sole ya inkutu keifu ananga diaka. Keifu ananga diaka wanako. Inkutu keita kumfu anadiakako. Kina tuvai kisangayo kunambazi. Kia kalavo kumbazi okunda yo sisa. Owantu banabako ondo babaka. Ovo. Kuna nchi yetu ofila yo. Toma sambilanga. Tu sambilanga kikilo. Otomene sambila. Obokele kikilo. Omenga ma Yesu Kristo meza. Matoma lunda. Inkute ya ene fulu yikuenda. Yenda kalakaka vo. Yinkutu kikilo muntu kavuata. Kazikile nituandi. Kafukile nituandi. Kanti, vuma mankaka bevangile mwamu yinkutu yai. Kaba tumoni ko yuwa una kikili tufete kadila. Kadenja yai njai na ya mambo. Mana tutamona, mana tutagwa. Mafete kutuvana ngengangu, mafete kutulukisanga. Ketulendi kalanga kaka kumazowa ngasi mazowa. Kani kutuvo kinga na kitewanga vo. Kutazowa nkumbu mosikaka isuku wango koko. Kina kianzole, ozoa beobaki diengangu. Nkutu wa bika ya tumayo sweka. O mazono, koko bantu udidi munankutu bangidi. Uno wa umbaki die ya tuma sweka. Wozo wa kututa bake engangu. Yetu tunavo, tuwa wantu angangu kala. Idina vovo diantete, divanga menekala, dianzole. Dianzole ke dilendi kutuluaka diakako obake dikale ngangu ozekala vo na mvangila kani kutu vo bakundi vo mwene vo nkundi unaya nikikilo lutoma moke nanga lutoma kalanga simba yandi kikilo vo mwene vo nkundi unaya ni utoma kuvana ngelongi diambote simba yandi kanchi vomona kaka vonkundi unayandi tuka baka meneki kundi omuntu ndo na unavo diambo te kedi koma mangako mnaluzi ngulu wako nge mpavala kaka o kalanga ya unaluzi ngulu wako tufete talanga mpe bakundi tukanga nanga bawo kadi vene bakundi kikilu vokanga nene yonkundi omwene kikilo tukayakangane na yo muntu ndo kikilo waiza kunzibulo meso waiza kunchongesa kikilo wei ukitilanga wei ukitilwanga wei kikilo tufete kadilanga ngita tuma mona kikilo diambo te dikoma mene munaluzi ngulwana kanti ke tukadingi kaka kovo tukamena wakangane na yo muntu yani kekuvana kaka longi diambo teko yani kekuvana kaka longi ko difeti kuvane ngolo yani elongi kai kekuiza adia kuvangi ko yambula kwako ke disimba ko yani ke longi dian kaka ko kekuvana ondo ana kenkundi ko satana tomakatu kavana mbelandi tina kikilo satana kena idinavo inkutu yetu tuvuatanga ovo kinkutu kiame ovo mbati ame ovo ntampatu ame muna malo vovene kwa muntu nkaila kwa nikikilo vo kukaya kyoko kuvani mpeko kusompe kaya mpeko ovo chompe kele bosuiza kumvutukila bosuiza kumvutulila ketuvangilanga uko tufete kalanga yengango tufete lukanga tufete kalanga kikilo yento nazaki muntu tufete kalanga yento nazaki muntu kade njaya kumavo
konzo muntu katoma kudilunda. Konzo muntu katoma kudilunda. Idinavo eke akimoko nkelekea uvu ketu sompe kanga ele kwa eto yavu atako kwa wanto ketu sompe kanga ko. Kwa yetu akento kikilo ito sundi dio vangilo mama mpile yo. Kwa yetu akento kikilo. Uwana makala mpevobe vangila ngao. Papa luyambula ke luvangila odiakako. O yetu wana makento kikilo nzeo kikilo tuzeo vangila. Idina vongizi dio malongi mama. O malongi mama. Pasivo. O yetu ahonso no to bakengangu. O yetu ahonso no to azaya. Wetu fete diati la yo muntu. Idina vo. Lutoma sala. Vonzambi kutulunda diaka. Bosi tukuiza diaka. Mu vidi zanka kampasi vo tuiza diaka to amokena. To avana sanaka kumalongi. To zibusi anaka kengindu. Miaki muntu. Idina vo. Nzambi kakala eno. Luiza la sonama mamu kanali eto ya YouTube. Pasi vo tuasadila. Ki tuadi yo yeno yomono. Itoma sala. Nzambi kakala eno. Yoyo.